I no do, I no go chop. The first day, she carry big big men come. As I no fit do, she beat me. I say, "Okay, I no go do." The second day, hungry don beat me so tey I no fit endure again. Now I say I go do. As I do now, she collect the money. She no give me the money. The following day, another man come. As I go collect the money, now I come say, "Make I japa go village." Hello, good day, guys. I'm here this evening with a black beauty lady, but things are rugged in her side. Please, madam, what is your name? Sonia, sir. Sonia, please, can you just tell the audience what carry you come here? See me, oga o. My younger sister wey I carry from village say make she come stay with me, and she come, never even reach better 1 week. Now I no see her again. I don find her tire. I don find the whole city. I no know where she go. Person na, as I dey see for video, na I dey see say you dey help, you dey do all this work. Then I say make I come meet you. Whether you go fit help me, abeg. Any how you wan take find am give me, abeg, help me o. Na small girl, I no know how I wan take do am, sir, abeg. Na make I come meet you, sir. You see the girl for village, abi na your sister? Na my sister. When you carry come from village? Yes, sir. To stay with you? So how you take waka lost? Abi you send am message? How you take waka leave the house? I tell her say make she go help me buy something for market, just to go buy something for her. I don even show her the market, where the market dey. I don introduce everywhere give her, but she waka lost. I no know how she take waka. Abeg, I no know how I wan take do am. Your sister waka? She just waka lost. Say na market na she dey go. Na me send her go market to go buy me something, and she no gree come back again. I no know how I wan take do. You know that your sister new in that environment, but you still send her message. Yeah, I don show her everywhere before. I don show her. Say me, the other day sef, she don go buy come give me. I no know how she take do today. I no know whether na kidnap dem don kidnap her from me. Sir, abeg, help me. So where and where you don find this your sister to? I don find her go plenty places. I no know how I wan take talk am. I don find her, find the whole market, find everywhere, find even the place, the area where I dey, I don find everywhere, the market, I no see her. I don't know how I wan take do am. Abeg, help me. You don report this matter to police station? No, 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 I never report. You never report this matter to police station? Yes. But this your younger sister get phone? No, no, no. Na just small girl, village girl. Na from village na I carry her come. Na from village na you carry her come? Come dey waka lost. See what you go to do, without wasting of time. You get this your sister picture? Yes, yes. You get her picture? Yes. You will give me her picture. Okay, sir. I will take her picture to meet some of my guys. Okay, okay. Who can help to locate her and bring her down here. Okay, okay. Okay, sir. I believe with God grace and God help, we see her, we bring her down here. Let her tell us the reason why you run away from the house. Okay. Okay. Why you run away from the house? He just comot, he no come back. He go tell us where he dey since. Well, no worry. So guys, if this is your first time on coming across this video, please do well and share. Drop your comment, drop your advice. Stay tuned as we look for our sister. God bless you. So guys, we have got touch with our sister, but it was not easy o, because the thing was so difficult. But okay, but I thank God for the hard work of my men. They got touch with her. But madam, I want to ask you. You say you no do this your sister anything. I no do her anything, nothing. You no do this your sister anything. Nothing, I no do her anything. Because the story wey my guys told me, e sound somehow. Well, if they are sure, let's wait for her. We'll hear from her. But I don't want a situation that when she come, she will run away when she see you. I want you to hide at that corner. Please. Let's wait for her. She will soon be here. Are you Madam Cynthia? Yes, sir. Ah, please, you are welcome. Please come, come, come. Cynthia, matter dey ground. Something dey ground gidigba. But if I will tell you wetin dey ground, somebody want to see you. My madam, abeg come. Ah ah. Na because of this woman, she call me come here. Why you call me come here? Because of this woman now. You know wetin this woman do me? You know wetin I pass through for am? You dey call me come this place because of this woman. Why you go call me come here because of this woman? You know say I get important things to do. Why you go call me come because of this woman? You know wetin I don pass through? You dey call your sister woman? She no be my sister o. Ma no lie, she no be my sister. We no dey related. I bin dey my own for village. My mom still come dey run, dey tell me say Sonia don come, Aunty Sonia don come, say make I follow her go city. Abeg, come close. Yes. Na me now, I no wan go. Dem come force me. By force now, I come follow her go. I go reach now, all the things wey she promise me, say she go carry me go school, do me this, do that for me. No, no, it's na lie. When I go reach, when I see business wey she dey do, now I go say me, I no fit follow her life pattern. Now she come dey say, if I no do, I no go chop. The first day, she carry big big men come. As I no fit do, she beat me. I say, okay, I no go do. The second day, hungry don beat me so tey I no fit endure again. Now I say I go do. As I do now, she collect the money. She no give me the money. The following day, another man come. As I come collect the money, now I come say, ma japa go village, because I no fit dey again because of wetin she do me. So now, like this now, na transport wey I go carry pay go village, go tell my mama wetin I don pass through for this woman hand. Na im make, like this now, I dey find money, I ready to do anything just to get money go back to village. I said it. Because somebody just carry come from village, e no even up to 3 weeks, say e run away from your house. But madam, you tell me say you no do this girl anything. I ask you one, two, three times. You say you no do this woman anything. I no do anything. So you mean that all what she's saying, is it false story abi true story? I know say na true, but I no do anything. You know say na truth, but you no do am anything. I do anything. You do me something. You beat me. Anytime I no gree follow man sleep, she go beat me. She no go gree give me food. She go dey starve me. Madam. Madam. Oga. Your face look like innocent person, but you are not innocent from heart. As you black, so your heart black. How can you carry somebody's daughter? Okay, you mean that this lady is not your sister? She's not my sister. We are not related in any way. But the same village. Jesus. Jesus. So you carry somebody's daughter to do this kind type of business in the city. And the day she refused to succumb to your decision, you will not give her food. Madam. Where I dey go carry the money dey come? No be from that thing I dey take get money. No be from there we dey take dey survive. But you will have tell the mother say, see the type of business I'm doing o. Small small, after now, maybe I'll put her for school. Small small, you put her for school. Eh. Hey, the world don end. The world don end. Cynthia, this woman is a very wicked woman. Thank God you run away from the house. So where are you now? I'm living with one of my friends. Living with one of your friends. Are you still ready to stay with her? No, sir. You want to go back to village? Such a person. If you want to do business, why can you not find a good business to do? As you find like this, begin to do that kind of business. In church, you not even do it with on yourself. You do it with another people's children. How many children, how many girls dey with her for house? Sir, I can't count. Another people children you carry come from city, from village in your house. So all the money wey you dey go village go show yourself, na people money na you take dey show yourself. People children na you take dey do that business. Madam Cynthia, see what is going to happen. I will find you money. You pay your transport fare, go back to your city. Sorry, to your village. Tell your mother what this young lady is doing in the city. See, don't fail to tell your mother, because see, your mother was curious. Go to the city, follow. Ah, can't you say your mate? He will help you. Now, see where the help land you. Thank God you reach your number 6. And madam, this thing I hear this evening, this thing I hear this evening, I want you to quit from that kind type of business. I want you to quit out of the business, or else I will pick you up. Or else I will pick you up. Not ever take any somebody's child to do nonsense. No, wait, wetin I dey do? Wetin I take to come do? You no know the business wey you dey do. Abi you want make I expose you? Nothing dey to expose. Talk anything you want. Wetin I know be say I no do you anything. You dey see this woman? I know say I promise you say I go carry you go school. This woman dey carry people children, dey carry dey give men to sleep. Abeg, carry your talk go down. If you talk, if you talk that one, dey give men to sleep. Wetin I know say I no do anything. You do me. You fit go lie. If anyhow you wan take lie, my lie. No wahala. No wahala. That one no be talk. Leave that talk. Wetin I know say I no do, oga, no be na she dey believe. Me, I know wetin I dey talk. I no do anything. I no do anything like that. Na she know wetin she dey talk o. Anything wey na help, na born help her, but she say she wan go lie against my head. No wahala, make she go lie. Make she go lie. I no do am. You no do am? Eh. So she just dey lie. Oga, see, Madam Cynthia, let's go. Are you getting me? Yes. No ever stay with this type of lady again. Yes. Let's go. I do something.